Сәлем алейкум, құрметті серіктер. Бұл UA TV студияда Украина хабарлары бүгін августның 15-ші салы күні. Мұстақыл нұмайышларға чыққанлары үшін тұтып алынған Ақмеджет файлерінің чоқысыны азат еттілер. Бұны Қырымақы қат интернетіне шыры білдіре. Қырымның сақты юқары мәхкемесі янында наразылықны білдірген Ерікул Давлатов бойынша мәхкеме топлашывы кече. Хатырлатам, Туневын Сабай жғалетілген Ақмеджетті сервер Караметовға 4 файлы қол тұтмаға чықты. Оның кебе Путин балаларымыз террорист дегіл язылы шарлар или плакатларны тұта әділер. Ве Караметовны азат етмеге талап еткен әділер. Оларның наразылықларны видеоға чықарған файлер или бірлікте тұтып полиция бөліклеріне кетірділер. Умумен 8 инсан. UATV телеканалымызға Қырым Татар Мили Меджлесінің азасы Ескендер Бариевнің айтқаны кебі, Меджлес Қырымда файлерін тұтылғаны бойынша Қырым Мұхтар Джимхуреті прокуратурасына аризаны азырлай. Украина тышышлер назерлігі ішғалетілген Қырымда Кремль тарафындан инсан ақларының бозылуы сиеси айрымларының невбеттеке далғасы себебінден қатейна разылығыны білдіре. Назерлікте қайдетілген әкебі сонки айдевамында ән азындан 5 сиеси үкім чықырылды. Еді инсан апис әтілді, еді пара жазасына алды. Кешкен афта девамында Қырымда тарларының евлерінде үчтен тұф кечірілді. Тышышлер назерлігінде білдірілгені кебі Украина ватандашларыны рейне оларақ тұталар. Оларға сақты қабатларыны юклеп, шынун үшін Русиядан тұтып алынған инсанларыны аман азат етмеге талап етелер. Хатырлатам, августтың 8-інде ішғалетілген Қырымның полиция хадимлері сервер Караметовны тұтып алды. 76 яшында Қырым татары Меджлис рейсінің муавина Ахтем Чигозға қол тұтмақ үшін мұстақыл нұмайышқа чыққан еді. Оны Русия кемиеті қанунсыз сүретті. Енді 3 ел девамында тевқифте тұта. Amnesty International халқара ұқуқ құруы жетешкелеті яқында Русия кемиетіні Паркинсон хастылығындан қиналған сервер Караметовны азат етмеге чағырды. Украина кемиеті Ахтем Чигоз ве Кремльнің дегер мобюслеріні азат етмек үшін әршейні япа бұны Фейсбукта президент Петро Порошенко язды. Шыны қайт әтті ке Чигоздың мәхкемедеке сон кенутқу Москваның ватанының қоруған Украин ве Қырым татарларға қаршы алы барған мәхкемелерінің жинаи табиатыны акис еті. Хатырлатам, Қырым татар мили меджлесі рейсінің муавина Ахтем Чигоз февраль 26-сы ішінің баш іштракчысыдыр. Русия жғалджелері оны Қырым Юқары Радасы янында митингіні тешкілеткенінде қабатлай. Чигоздың үкімі сентябрдің 11-інде белі олажақ. Қырым ішғалеве Русияның Донбастаки істелесіна бағылы тахминен дортбен іш инсан ақлары бойынша Европа мәхкемесіне берілді. Бұны Украинаның вақтынже ішғале тілген территорияларының мәселелері бойынша нәзірлік білдіре. Ішлерінің чоқысы Донбаста мүлкінің йоқ әтілмесі ве бұзылуы мәхкеме ерішімі нефақалар мәселесіне айт. 150-ден зияде іш инсанларының есір әтілмесі, өлдірілмесі, ғайып олуы беден зарарлары ақында. 250-ден зияде сарбилер ве оларның туғанларына айт. Ғарби дәвлетлер қысмен танылған Косово Джимхуриетінің етекчілеріні сиеси бұхыраның сонуна чықымаға чағыра. Бұны UR Active Хабер агентлігі білдіре. Америка Қошма Штатлары, Бұйық Британия, Франкистан, Алмания ве, Италия, Балкан мемлекетінде спикерні сайламақ ве, яны үкіметіні тешкілетмек дортунжы муваксыз интулуындан сон үкім сүрген вазиеттен қасеветіні білдірелер. Косово етекчілері мемлекет институтларыны Огечек Мелі Денеле мемлекет әлчіханелері тарафындан Приштинде тарқылған бейінімеде. Хатырлатам, невбеттен тыш парламент сайлаулары Косовода июнде кечірілді. Мухалифет фирқалары баш назир Иса Мустафаны өз программасыны еріне кетірмек ве. Мемлекет үшін мұйым қанунларыны қабул етмеге, чересі олмағанында қабатлаған еді. Бұндан соң Косово президенті парламентіні дағытты.
Яқын күндері қабаржылыққа қаршы милли агентлікте Украина президентінің бейіннамесіні тәшкереджеклер. Мұның ақында Напық миллие назиреттің департаментінің бірінші бөлігі Реберінің мовені Аркадий Сисемко білдіре. Оның сөзлеріне көре агентлікте Петро Порошенконың мүлкиеті ұлғанды гер мемлекетлерден жевапны бекілейеділер. Напық бүгін күндемі мұрларының 39 электрон бейіннамесіні бұтунлей тәшкірді. Дұрт весіқада бұзылу ве хаталарыны тапмады. Бұ мәлімат қабаржылыққа қаршы милли бюроға берілді. Жылның сонуна қадар, әмінам, әрбір топлашуға там тешкеревнің бітмесі аққында 15-20 қарар чықырыла жақ. Венетичеде 39 де гилде, қарарнен 100 дане тешкерев олур. Назерлерге келгенде, бүгінгін күнге назерлер бейінамелерінің 15 там тешкеревы кечірілді. Уч бейінамеде сабат хаталары тапылмады. Қалғанларда хата бар, ама мемури, яда джинаи месулетке айт де гиллер. Украин журналисты Роман Сущенконың Донбаста яқыланған Русия Федерациясының сержанты Виктор Агеевке деніштірілмесі Русия президентінің кенішчісі Владислав Сурконың шахси минфатындадыр. Сурков кетешатны незарет этой джекула деп білдіре. Сущенконың әділиеджесі Марк Фейген. Оның фикріне көре Путиннің ярдымджесі ой шахси джезалав меселелеріні алет мекичу нәсерлерінің алмашуындан файдалана джекула. Хатырлатам, Украин форум мұхбіріні Русия ФСБ хәзметі былтыр сентябрь айында тұтып алды. Оны жасыслықта қабатлайлар бе Украин істихбаратының хадимы оларақ танылар. Украина мудафа назерлігі бұны қатиен рет әте. Русия арбии Виктор Агеевны есе июнде Луганск вилаятында яқаладылар. О диверсион тақымның азасыяды. Киев халқыра ава лиманында миллионның жиыл жыны қаршыладылар. Электрон система бақтиярны Киев Ларнака сеферінің елжылары арасында тапты ады Глеб. Уч бүчіх яшында олғанына бақмадан ойынды ақықы сия хатшыдыр. Омрынды әнді 10 кере ұчқаныды. Бақшыш олыра Глеб ве айлесі ава лиманында вип бақым ресторанында бедава ғыдала ве. Эрәнге еңілешке бедава ұчышқа сертификатны әлде әтті. Ава лиманында ды әлерке бұлтыр миллионыншы елжыны тек елінің сонында қаршылаған әділер. Бұ сене елжылар ақымы 70% артқаны себебінден әртеже қаршылайлар сеферлерінің сайысы да 30% артты. Бойлы ұғырны беклемеген бір шейні білмеген әдік. Ич бір шейні. Біраз әйжанландық білем. Чүнке қайды тұв байығы ұзанды. Не олғанына да аңламадық. Глеб күречеклеріні пекбегенді. Оларға ратсызлана. Украина Милли Банкы Косово боямасы серлевалы 5 ве 10 гривналық хатыра ақчасыны чықарыжақ. Пара Ивано-Франкиск вилаятында Косово шәріні мешур әткен Косово керамикасына бағышлана. Украин Милли Банкында дейлерке 5 гривналық ақча Низельберден чықарылажақ. Джеми 40 биндане. 10 гривналық ақча күміштен олажақ джеми 3 бүчіх биндане. Донбасқа Украин яйынлавы қайта Бахмутовкада ерлешкен күле сынырлав юлағының екі тарафына да яйынлай. Шымділек видео пек кефиетлі дегіл. Дей Луганск вилаятында Новоташковская қасабасында яшағанлар. Айны вақтында СНБО-да дейлерке. Яқында Русия ве сепаратист телеве радио каналларыны сүндіреджек система ішлеп башлайжақ. Әвел Покровскта комплексның бірінші. Алқысына сындылар. Система Русия тәшвиқатыны тарқатқан каналларыны сайлап, блок әте біледжек. Үрметлі серджілер, бұдақыққа бұссонки хабарымыз әді дады чоқ хабарларыны сізлер. Украин форум сайтында оқой білесіңіз UATV елі олыңыз, сағлықнен қалыңыз. Құрыш кенже.